Sì, il primo è allora Checo e Catinute di Giuliana Pellegrini. Checo è un gat che ha visto al bosco di Marie di Pieri Paoli. All'alpel bien lustri a ris neris e grisis, lis mostagis lungis e duris tant che il fil di fier, i voi già e lusins e la furbetà di un evol. Ad esempio a chiacce per implenare il bultrec e non gli sorriso guarbite che i rivin ad ore a schiampare, parce che lui si mette in guaite e al spiete, finché contro un sal al gaspare la gulición. Checo es un gato que vive en el bosque de Marie di Pieri Paoli. Tiene el pelo lustroso con rayas negras y grises, los bigotes largos y duros como de alambre, los ojos amarillos y brillantes y la astucia de un zorro. Está siempre cazando para llenarse la panza y no hay ratita o gusano que lleguen a escaparle, porque él, paciente, espera y espera hasta que, pegando un salto, atrapa el desayuno. Una biele di strac pescorsis fatis d'Ulinvi e la roie si distire a polsà d'oglie dal baraggiar, stanta lì cui voi lupians in sfrese, dut in un bot all'olme une robutte blanche che cupe infri gli spinis, e gli catinute, la surisa chiamò picciule, cui vogluts compagnis di doi claputs neris e la codute drette. Catinute tal giudice denam che il mostro di gat, famos chiacciador, grande trist, e scomincia a trimà pensando, puare mai me, in ces griffis che so finite, cui sa se la quarti fu, e scrusignave se potevi iesi di qualche bande une busute d'ula platarsi, e cir di saltà, ma condotte che sbigule, sbagliando la mire e cole proprio sulla talpe di Checo. Un lindo día, cansado por las caminatas hechas a lo largo de la zanja, se acostó a descansar cerca del matorral. Estando allí con los ojos atentos entrecerrados, de golpe percibe una cosita blanca que espía entre las espinas. Es Catinute, la laucha todavía pequeña, con los ojitos que parecen dos piedritas negras y la colita levantada. Catinute, al verse delante de aquel gato monstruoso, famoso cazador grande y malo, empezó a temblar pensando, pobre de mí, ¿en qué garras vine a caer? ¿Quién sabe si me salvo? Y examinaba si podía ver en algún lugar un agujerito donde esconderse. Y trata de saltar, pero con todo aquel miedo, equivoca el salto y cae justo sobre la pata de Checo. Il gat fa in frente di nuie la ferme e la squadre. A scuvierci une bestiute spaventate che l'ucchiale cui voi plens di lagrimis, che tas parce che la pore gli ha fermato tutti gli speraulis in tal gargato. A Checo si impie un sgriso di afiet e al dis, vuelis tu che ti porti un poco a spas? Monte sulle mie spalis che ti meni a cognosci il monte in algò. Catinute si drecce seneose e salte ardide sulla schiena di Checo. El gato, haciendo como si nada, la para y la mira. Descubre una bestiecita asustada que lo mira con los ojos llenos de lágrimas, que calla porque el miedo le canceló todas las palabras de su garganta. En Checo se enciende un temblor de afecto y dice, ¿querés que te lleve un poco a pasear? Súbete a mis espaldas que te llevo a conocer el mundo por todos lados. Catinute se endereza y deseosa salta resuelta sobre la espalda de Checo. Così dispes, studiodisi gli atò borios e accavalò Catinute, tanche une regine,
attorpa al bosco, e tutti gli svesteuti strambidis accorren a chialà che rovegnove, ben astai un ia e un suris che avadin da guardi. Che coi catinute a son sempre a lì, dal bosco di Maria e di Pieri Paoli, qualche volte a salti in fura contro là c'è che al chiamino il mondo, ma subito tornin in daur, contentis di vivi insieme, dismentean di essi par nature nemicis. Así, seguido se ve al gato orgulloso y a Catinute a horcajadas, como una reina, paseando por el bosque, y todas las bestiecitas asombradas corren a mirar esa novedad, un gato y una laucha que están de acuerdo. Queco y Catinute están siempre allí, en el bosque de María di Pieri Paoli. Algunas veces salen para verificar cómo marcha el mundo, pero rápido vuelven atrás, contentos de vivir juntos, olvidando de ser, por naturaleza, enemigos. Muy bien. La gente che era qui, no? Se la inte fos così, saresti un altro monte. Bon, come ho l'indenante allora con che altre storie di Giuliana Pellegrini, che ha partito Chechi, Catin e Minute. In tal Gialinar denone avevin tre bielis creaturi. Chechi, alle gial, biele borius, culis plumis lusintis, color verde marron, e i barbois, lungs e impias, compagns de vore di foc. Al chiamine di lung tanche un princip chialam da torto i voi a ponte di spine. Si sente il re, e allora resiesi par da bon par poter comandare. Lui al dice, che stupidi figlialetti. Ma all'alpicciol di fiet di barbotà, che impedis di Dio un chicchirichì do sentire. Pur che a panfla si ingroppe al chicchi. Gli stialini lo svilano in disin, supo che chi sbortela per aule. Lui si imbelegne e la cresti diventa antimò più rosse. Bueno, en el gallinero de la abuela viven tres hermosas criaturas. Keki es el gallo, lindo y arrogante, con las plumas relucientes color verde y marrón, y las crestas largas y encendidas como brasas de fuego. Camina como un príncipe mirando alrededor con ojos penetrantes. Se siente el rey y realmente quisiera hacerlo para poder imponerse, él dice, a esas estúpidas gallinas. Pero tiene el pequeño defecto de tartamudear que le impide decir un kikiriki completo. Aún tomando aire, se tropieza en el kiki. Las gallinas lo molestan diciéndole, vamos, Keki, empuja la palabra. Él se molesta y la cresta se le pone todavía más roja. Catin, egli la gialine viere, si svante di essere nascude a Miami. E lui ripete sempre per far rabbie a Minute e a Chechi che loro sono nascude a Glemone, a Lady Marino. Catin e gli ciuete, par vie che unedì dal petan sal si esfrente un pi. Chechi la coglione e la clame la modele. Pace che a sgrondene gli plumis da come che sfantacinis de televisione. Minute i la più picciole, timide, non se nanti alzai vogluz, e a tantis plumis tenaris, e gli tanti sestin. Catin es la gallina vieja, se vanagloria de haber nacido en Miami, y lo repite siempre para hacer enojar a Minute y a Keki, que nacieron en Yemona, en lo de Marino. Catin cojea porque un día, al pegar un salto, se rompió un pie. Keki se burla de ella y la llama la modelo, porque menea las plumas de la cola como esas muchachitas de la televisión.
Minute es la más pequeña, tímida, no se anima ni siquiera a alzar los ojitos. Tiene muchas plumas tiernas y es muy modosita. Venne stai che voi, subito da spogotà, la ierbet al prat di fure e diceve mangimi, mangimi. E gli bestiuti savevin ben laghe gole e avierzevin i bec par le cale. Un di plui, un grum di viers, a fasevin tarombulis dalle danar, una processione di golosezze, una voce c'è gusto di diventamazzi. Non ponevi più di sta con quel tormento. Allora la nonne e aver giù la parte dagli alinar e loro sburtanzi e inciopedanzi a son saltati fu. Sucedió que hoy, enseguida después de llover, la hierba del prado decía, cómanme, cómanme, y a las bestiecitas se les hacía agua a la boca y abrían el pico para saborearlas. Para colmo, un montón de lombrices hacían piruetas en el chiquero, una procesión de golosinas, un atracón de manjares de volverse loco. No aguantaban más estar con ese tormento. Entonces la abuela les abrió la puerta del gallinero y ellos salieron empujándose y atropellando. Al carcare e non volere che Catino in mente non stava tanto in allegrazione, c'è di te non son ribasadore a diventavieris. Tu sai che la parone puoi pensare di metterti te persone, sarà corpo anche almeno Nadal. Chi all'era stato un evorone mal e alla promettuta e dos fantatis gli diventa più mugnestri vadi dove per slontanar sus piedi una brutte fin. Keki cavaba asustado y no quería que Catín y Minute le robasen el lugar de la comida. Catín, envenenada, le dijo, no te hagas tanto el maleducado, porque los que son como vos no han llegado a viejos. Sabés que la patrona puede pensar de meterte en la sartén, tal vez cuando llegue Navidad. Keki quedó muy mal y prometió a las dos chicas que se volvería más obediente. Vaya solo para alejar la sospecha de un bruto final. Catin e Minute accisicavin sodvie, Keki aliere sore pensir, ma il savè che il bultrit plen, il fen mulisit te grepie. Un cop par sorentiano, la compagnia sozzere di chis dos tabaiotes, e il sierai voi savim che anche doman che sarestate la ierbute freschi a spietato. Veca, dutis chesti sigurecis, lo rinfranchiavin e così plen di ricognoscince aveva provato a chiamtare. E robes di no crode, aliere iesut il plui gran, il plui maestos, il plui plen chicchirichichi, che si sedi mai in tutta il borca. Catín y Minute parloteaban por lo bajo. Keki quedó pensativo, pero el saber que, la panza llena, el pasto tierno en el comedero, un techo sobre la cabeza, la compañía a la noche de esas dos charlatanas y el cerrar los ojos sabiendo que también al otro día lo estarían esperando el pastito fresco, bueno, todas estas seguridades lo reconfortaban y así, lleno de reconocimiento, probó a cantar. Y cosa de no creer, le salió el más grande, el más majestuoso, el más pleno kikiriki que jamás se haya sentido en el lugar. Catin e Minute avevin parfin lis lacrimis dai goi e abbatevin lis plumis tutti savoltavis. Cumo, quanche al nasi il sorelli, che chi lo salude quasi sempre cence barbotà. Chis dos lutratin con rispiet,
si stringin d'ogni di lui sulla schialette, si vuelin ben, a san diesi i parons espotics dal lor mont centart. Catín y Minute tenían lágrimas en los ojos y batían las plumas todas alborotadas. Ahora, cuando sale el sol, Keki los saluda casi siempre sin tartamudear. Aquellas dos lo tratan con respeto, se apretujan con él en el gallinero, se quieren bien, saben que son los soberbios dueños de ese mundo protegido. E per finire, come sempre, ho lasci a non di tutti altri santi sicuramente un saluto e un mandi a Giuliana Pellegrini, che le salutando tutti insieme. Mandi! Grazie, mandi!